Also known as the purple starling, Lamprotonus purpureus, also known as the purple glossy starling, is a member of the starling family of birds. It is a resident breeder in tropical Africa from Senegal and North Zaire East to Sudan and West Kenya. This common passerine is typically found in open woodland and cultivation. The adults of these stocky 22 to 23 centimeters long birds have a metallic purple head and body and glossy green wings. They have a short tail and a yellow eye. The sexes are similar, but juveniles are much duller, with gray underparts and a brown iris. Behavior: this is a gregarious and noisy bird, with typical starling squeaks and chattering. Breeding: the purple starling builds a nest in a hole. The normal clutch is 2 eggs. Feeding: like most starlings, the purple starling is omnivorous, eating fruit and insects. El estornino púrpura, Lamprotornis purpureus, también conocido como estornino púrpura brillante, es un miembro de la familia de aves estornino. Es un criador residente en África tropical desde Senegal y el norte de Zaire, al este de Sudán y el oeste de Kenia. Este paseriforme común se encuentra típicamente en bosques abiertos y cultivos. Los adultos de estas robustas aves de 22 a 23 centímetros de largo tienen la cabeza y el cuerpo de color púrpura metálico y alas de color verde brillante. Tienen una cola corta y un ojo amarillo. Los sexos son similares, pero los juveniles son mucho más apagados, con partes inferiores grises e iris marrón. Comportamiento: es un ave gregaria y ruidosa, con los típicos chillidos y parloteos de los estorninos. Cría: el estornino morado construye un nido en un agujero. La puesta normal es de 2 huevos. Alimentación: como la mayoría de los estorninos, el estornino morado es omnívoro y come frutas e insectos. Les tourneaux sansonnets, Lamprotornis purpureus, également connu sous le nom des tourneaux brillants pourpres, fait partie de la famille des oiseaux sansonnets. Ce passereau commun se trouve généralement dans les forêts ouvertes et les cultures. Les adultes de ces oiseaux trapus de 22 à 23 cm de long ont une tête et un corps violet métallique et des ailes.